Tuni hi CCpur lang ho, pao kaya chomkhat kahung houlim ding ahi o. Eimite kisinsah hi kanuija hi chu o. Nangho koisa lhoh louva mi contest, mi contest nahiu ham kati hi chu o. Actor, actress hon na contest bon kiseimo na khop ma. Kagolnu Kimi toh nahin contest kit u. Mi tatto nahi got u ham kati le la. Kati nom kit pon. Mi choisang nahi ve ting kati o. Ajeh chu, kagolnu Kimi hi ningkum a kona a dialogue kana jah jing hija. Hijeh a chu ching kasah beh a, a number hi group ho a kana hol a, FB ID name ho hi min eihin seipeh uva, hichea kona chu kakihetto hon a, kakihoudoh hon hi chu. Ipi le kangaisang pen khat toh nahin contest u hi kagel le kakipah val jing e, ajeh chu phajou hih jongleng ingaisang khat toh min ei contest thei kiti chu, ei jong chu ingaisang nu tobang khat akihe ti chu na kahin phondoh peh nahi ve o. Kalung ahang poi. Tuin keiho lang pao kai hin, houlim kit ning kati. Kagolnu Kimi, kei, Pu PS, Pu Chomlhun, Nu Parchi, Nu Moi. Keiho loi hi Manipur lang hon angaisang pen hin ati uva, totna ha ipi ham a nahin bol u chu na. Lunghang inte neiti vang uva chu, kei kalunghang lou pi, kipana a kadim chu, ajeh chu mi kisah boina thei kitauve, mi nasa kahi ve kati u chu, hia chu kati chu, hia chu kipana a jo kala chu, kihet tabang. Kalunghang lou pi. Ajeh chu comment ngeilou eipe ho jong, eipost lele ho jong, eipost lele ho jong, nachung uva kipa thu kahin sei uve. Ajeh chu mihem chu eidem ho chu eisudeh a pang ahi kati chu, kiha bol kitom la ana, min eidem tahtah a.